E problema di obesidat ta hopi grandi, 70% di nos poblashon ta sobrepeso i di 70%, 25% ta obese. Anto, p'esei tambe tin plan di prevenshon i p'esei AZV ta yuda nos tackle e problema aki tambe, pa nos por kuminsá tuma akshon konkreto, no solamente ku kampaña di konsientisashon, pero ku akshon realmente pa yuda esnan ku tin problema ku obesidat. Nos a kalkulá kada intervention ku nos hasi, muchu spesialmente den edat mas yòn, òf mucha òf hóben, esaki lo bespaar den un life cycle di un siudadano. Si nos hasi un intervention, nos kalkulá esaki, por ehèmpel, den un mucha ku tin 12 aña, esaki lo bespaar e fondo 75 mil florin, entre 50 ku 75 mil florin den su life cycle. Ke men e return on investment di prevenshon, no solamente bo tin un mihó kalidat di bida pa e siudadano, bo ta oumentá su self-esteem, pero on the long run, bo ta logra redusí e gasto tambe. Anto, p'esei nos tambe sostené, no solamente ku palabra, pero ku finansiamentu tambe, e programa di Dr. Busari, Jump 18. El a kuminsá na aña 2021 ku pilot project di 18 mucha entre mucha i hóben entre 4 ku 18 aña i tur e pa 6 luna largu i tur e muchanan aki, hóben aki, a terminá e pilot project aki ku éksito. Ningun di nan a subi di peso, 90% di nan a baha peso i ora bo papia ku muchanan personalmente, tur ta bisa ku esaki a kambia nan bida, kambia nan lifestyle, kambia nan persepshon i oumentá nan self-esteem ku tabata hopi abou promé ku nan kuminsá ku e proyekto. Ke men e un challenge hopi grandi, paso prevenshon, bo no ta mira resultado short term, e tambe tuma por lo ménos 5 pa 10 aña pa mira e resultado, pero nos ta komprometí komo ministerio pa invertí den prevenshon. Paso hopi signatura di gobièrnu anterior, hopi minister di salú a papia hopi di prevenshon. No solamente a desaroyá plan konhuntamente ku PAO, sino nos ta pone fondo disponibel tambe pa zorg pa nos por ehekutá e plan nashonal aki, ku aki 5, 10 aña nos ta spera di bai mira e resultado. No. E Lifestyle Center, e último luna aki nos ta bezig ku planning, buskando ofisina, trahando e lista di vakatura ku nos mester dietista nan, mester fisioterapeut nan, mester basisarts, mester nutricionista nan. Dus awor aki nos a terminá ku planning, nos a identifiká algun lugá kaba, algun espasio ku nos por vestig e ofisina i nos ta spera ku pa luna di sèptèmber, komienso di sèptèmber, nos ta kuminsá ku e promé pilot project di guia esnan ku tin problema ku obesidat.